morning. Tanüba yangi tebutem kuinaka arua lir, tamasa ajak dangi tebula tebutem anogo salem abener. Asenoki ken kar atenba ajanga Tsüngrem tenüngsangdi, ni tatsüka sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, anogo tajung moatsü nung na tenüng asanger, tang mapang nung tenzüker, onoki koba ken tentir, item ken ajanga onok mulungjang nung jembiba ajanga, temoatsü angutsü nai onok nisung shia semdanga moajang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungba masü. Amen. Ken züngdangba 54, hymn number 54. 54. Tsüngrem temeimchi tulu kecha tena matishite, matiluta talangba, mulungmi tala tarukba, menen pureti nenetjo, pai bachira agütsü, menen Yisu butetdaktsü, menen tajung angu. Tsüngrem meim koda tulu, aji masa tangte, ya tatem tashi aritsü, ibai tenyar temken. 110, hymn number 110. 112, hymn number 112. 421. Hymn number 421. Tsüngremi moajang. Good morning. Tanü ya asenok ajaki metetba ama, alima ajak nung tebutem anogo metsüngareta amungba anogo lir. Aser iba anogo tulu nung obalatem koinaka arua lir. Nenok ajak dangi tebutem anogo tepela salem, aser aküm tetushi tulu nenok ajak nem bener arutsür. Tsüngremi nenok maneni moajang. Chirnurtemi aser kinungtsürtemi nenok asoshi maneni sarasadem nung yaritsü. Tanü asenok iba Father's Day sentong ka dang jungar nema lir, anungji asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema tatsü ibaji mepishir. India Mission Coordination Committee ajanga 12 to 15 tanü tashi Hyderabad nung National Baptist Youth Leadership Consultation sentong ka ayonga agidagi, aser iba nung o jembitsü asoshi, sentong shilem agitsü asoshi, Mister Imnato Shilongkumer, Associate Pastor, pa lua agi shilem agidagi, pa kuli süba asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü, ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok taba calendar nung aliba ama 14 June aji yashi asütsü, yashi nungi asenok half yearly audit, arogo half yearly audit agia tenzükogo, maneni iba wadang asoshi sarasadem nung yaritsü mepishir. 14 June yashi, Christian Education Ministry tesayurtem aser apu ani parnok asoshi revival sentong ka kanga dang temoatsü ngua agiogo. Aser iba sentong nung atener ajak agi parnok 155 liasü. Aser tongtio jembir Reverend Temsü Jamir, ABAM Executive Secretary pa lua agi iba nung shilem tajung agiogo. Christian Education Ministry asoshi ano maneni asenoki sarasadem nung yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Taba Youth Ministry ayonga, Taba Youth Ministry aser Golden Crown Theological College tena collaborate sür külen, asen arogo nung lanurtem, music jangrartem asoshi, Music 1 Month Summer Course, ibaji May nungi June tashi agi liasü, aser June 13 anogo nung aji kanga dang junga iba sentong temangogo, lanurtem parnok ajak agi nisung 17 graduate süogo. Anungji parnok tangazükba kechi lir, ibaji ajanga kendenba aser iba music nung shilem tajung agitsü asoshi, sarasadem nung yaritsü mepishir, shibai metet item nungji karbo, iba music line nungji parnok profession aotsüba chances lir. Anungji parnok asoshi asenoki sarasadem nung yaritsü mepishia metetdaktsür. Tanü aru ya aliba July ita nung asenok deobar tekülem roster nung temelenshi ka temalen taoba sentep nung metetdaktsü saka ano nenshia metetdaktsür. Yimya agi asenok first Sunday of the month combined sentong alir. Aser first Sunday aji 6 July asütsü, iba ya asenok ABAM calendar nung ABAM Youth Sunday sentong inoka lir. Aser iba ya shitakba agibo combine agitsüba sanga tanga sentong ka den adjustment agitsü asoshi, aser ano lanurtem timba nem participation agütsütsü nükjidong nung, iba first Sunday of July, aji 6 July asütsü iba noko ya combine masü. Saka fellowship wise nung lanurtemi sentong renema agitsü. Aser second Sunday, aji 13 July asütsü. Aser iba 13 July nungji asenok combine sentong alitsü. Aser iba anogo nung asen Associate Pastor, Reverend Alumwati Longkumer, pa farewell sentong asenoki renema agitsü. Anungji asenok ajaki sarasadema atar külen, iba nungji aroki shilem agitsü, ibaji mepishia metetdaktsü. Nenoki Kibuba sangang, Kibuba tsüngken tsübuba nisung tepelatsü. Shibai pa temelaba nung tepela tulu angur. Pa metsü alima nung tashi tulu alitsü, tindang putu moatsütsü, azükaru aser rongsen pa kidang alitsü, aser pa temeshiba tati tatem maka lir. Tsüngrem moajangba aser tangashirtem ajak pai moajang. Akümtsüba aliba sanaker, arogo nung toklang tenzükertem, aser külem amangba purtem. Temeshi amungnü, pa külemtsü asoshi, shirnoksa iba tekülem sentong nung adentsü aora mena lir, aser media balala ajanga reprangdaki, tamasa nenok ajak den asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem bener arutsür. Aser iba den külemi, yangi meraketa mena aliba obalatem ajak den, obalatem anogo tepela salem tulu, yangi ojalatem aser ner chirtem ajaki lemsateper. Tsüngremi obalatem ajak maneni moajang. Külemi longjemer pa külemba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema mendi. Tuluka ajaki shilem agia, tanela nung saksalema ken ka tenti. Ken tsüngdangba 112. Obala Temeim. Hymn number 112. Lapokra lira asenok ajak külemi noktaker tenti. Tsüngremer lenisüba aser pa temoatsü meshia sarasademtsü, Mrs. Abenla Longchar dang asüngdanger. Asenok lokti ajak mokremer temulungjang nung sarasadema atadang, ni asenok den sarasademer. Kotak nung aliba temeim, obala taküm Tsüngrem, iba anepdang, iba temeshi anogo tulu nung ne dak amangba purtem, ne tekülem dak arua agi na külemtsü asoshi, taküm mapang rongsen, taküm arishi, nai moatsüba asoshi tamasa onoki ne nung tenüngsang aser tetushi tulu agütsür. Oba iba temeshi anepdang onok ne tekülem daki aruogo, nai onok ajak moajang. Talisa Kibuba ne tekülem daki arunaka marutetba purtem, tia jenjang balala ajanga, shi nung timtem mesüra bang lendong shisa pulu khuret balala agi ne tekülem dak arua agi atentsü asoshi, mokoki temulungjang züreba aliba purtem nem ne tesüneptsüba agüjang ta onoki ne dang mepishir. Talisa Kibuba, kibong nung temeimba atianu tembar, tsübur chirnur tajungtiba samar. Kibuba, iba ya Kibuba taküm Tsüngrem ataloktsüba sa ta meteta liakasa, mulung mepelateti tesünep tepela makai lir, O Kibuba nai parnok nem tesünep tepela agüjangma ta onoki sarasademer. Talisa Kibuba, tanü iba anogo Kibuba, na külemertem jenjang balala nung Kibuba nokdaka alidang, na külemba nung ne temoatsü südakjang. O Kibuba taküm Tsüngrem, iba temeshi anogo den külemi, iba anogo ya onok asoshi kanga dang tongtibang anogo, ne dak amangba purtem ajak asoshi Kibuba, talila ka Kibuba Tsüngrem tebutem anogo, ne nem tenüngsang agüja amungba anogo tulu nung Kibuba, ne tekülem daki arur na külemdang Kibuba Tsüngrem nai onok moajang. Tanü onoki kodang Kibuba Tsüngrem alima tensa aser mapangtem meyipa reprangdanger, item ajak melenshia aor saka Kibuba, na kodanga memelenshir, aser temeim onok asoshi teti kasa dang, Oba onoki na tushir, onoki na külemer, aser onoki na sentsüwang shidaktsür, aser onoki na ajungketer, O Kibuba taküm Tsüngrem. Iba anogo arogo purtemi sarasadema, kecha taküm aser kibong shia tesentepertem ajak, tanela nung Kibuba chiyungtsü tajung agütsütsü asoshi, sentong koba sarasadema renemer bener arogo, O Kibuba, onoki ne dang sarasademer, sentong nung shilem agitsüburtem ajak asoshi ne dang taoji meshitsür, Oba yimya balala ajanga na külemtsü asoshi nai parnok temsü akümdakjang, parnok meshitetang aser parnok temaba jenjang nung ajungketa amshia nai parnok moajang. Nai parnok moatsüba ajanga aser parnok amshiba ajanga teküleper nem ajak na nungi temoatsü balaka ngur aotsüsa Kibubai ne tanela temeshi yoka semdanga moajang. Talisa media ajanga Kibuba marutetertem shirnok, iba tekülem nung shilem agidagi parnoka Kibuba Tsüngrem ne temoatsü ngudakjang. Tang nungi tenzüker sentongtem renema bener aruba ka nungi ka ta agiyonga aodang, item ajak nung ne tanela tatenba jazüka sarasademer Oba, item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Yangi announcement ka, Tata Punch NL07CC 2400, NL07CC 2400, yimli bilema ken repark südaktsüner. Kanga dang pelar. Tsüngremi moatsüba nungi terishilem aser temeranger taka tenla bendentsü. Iba ya ajayangtsü asoshi asen Associate Pastor Reverend Kika Jamir dang asüngdanger. Tenla asoshi Tsüngrem tenüngsang aja meshiteta sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung amangba purtem, taküm tajung moatsüba, aser alirongsen nai moatsüba nungi, ter shilem, takok tela, tepela tela, temoatsütem jentira nungi, ne dang telatsü asoshi, tekabu sünga ama lir. Kibuba, item telatem nai meshitetjang. Ne tatemba nung item telatem yagi, semer bena, roker bena, noklang bena, arogo nung züina, tanela wadang asoshi amshitettsü. Kibuba, ne tatemba liang. Item rongsen, ne Tanela Temeshi aidagi meshitetjang. Aser adianutsür, adianutem koikati telago. Tetelartem ajak Kibubai moajangma. Kilang kibong nung azükaru lidakjang, taküm arishi moajang, na tezüktepba moajang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem dang sarasademi temajunga, ne mulungba madang sang. Amen. Telakar zünga metetdaktsür, aser late Mrs. I. Alemla Longkumer tenüng nung, kinunger Yisen Merjang ter tela agütsüba metetdaktsür, ano aser Asangla Yimti Changki la tenüng nung kinunger Yisen Merjang semer tela agütsüba metetdaktsür, tanü tetelartem ajak Kibubai moajangma. Asenoki ken ka tena tadi, ken züngdangba 160. Hymn number 160. sentong dangi meyipdi, sangro ka Christian Education Ministry nung mapang lapoktsür. Asen tetsü tebui Khristaji asen kümdakba ta agizüker küm 150 temazüa odar. Süngdong külemba ken nungi Tsüngrem nüngsang ken agi melenogo. Tamangji yangerteta süngjangtemji temoktsüogo. Arju otsütem joko ochi osang tajung otsü agi melenogo. Süngkong olatem Zion ken agi melenogo. Joko milenpongji ne ket nung amoktsüogo. Oba, lungma nung asüba ki mesüka akanga liangma. Kodang yipru arur na melaotsü, kechiyong lungma nung azüngba ki mesüka na yanglua lir. Abraham ama tamang agi jajangma, ner chirnurtem Tsüngremer tesayuba nung anyangma, pa dak amangtsü aser tashi angatsü onok dang sayuangma, onoki Kibuba aküm tebutsü shisatsü sayuangma, onok taochi agi sünga azükang aser temeim agi anidang. Teti asoshi ochi nung tera yanga alitsü sayuangma. Tashi itang aser tasü itang, temulung ajema tsübua talima. Kechiyong Tsüngremi ne nem tashi agüja lir. Na kongisa odir oa ka Kibuba Tsüngremi na anitsü. David ama tenem leni tenük rangketa yokang, ne lenmangtemji tasak asüyonga, pa nüngsang ken maneni tenang. Kechiyong ne tiyarir Kibuba ne tenteti alitsü. Aser rara temanger, na kodang alizüngji tonga asemdir, ne tamangji ne kuli asütsü. Shirnoki jungka adokba meimer, temeshi kurang ka renemja alitsü. Hao, jenti iba alizüngji madong, tebu limai lua togo, saka na, tanep senepba aliba obala nungbo temoatsüba. O oba, onoki na asoshi arishi talang litsü. Kümtem sia aoba shia ne tamang jenjangjia indakjangma. Taremzük, yimli bilem, ajemalu aser taochi agi sünga liangma. Aser teti ojala onok asoshi tamang tongshi kümangma. Amen. Tebutem nung sempet agütsüba mapang. Anungji tebutem ajak nenok menaliba tesem nung yimli bilema ken nokdaka atazü asoshi mepishir. Sempet agizükertem, menata nung kanga dang pela. Tebutem atema sarasademtsü, Mrs. Limala Longkumer dang asüngdanger. Lokti temulungjang nung sarasadema atadang, asenok ajak asoshi ni sarasademer. Temeshi, temeshi, temeshi takoksang, ozü tiyanglur taküm Tsüngrem. Onoki na tushir, na külemer, konang tetushi sentsüwangshi ajak ne nem agütsür. Ali meimchirtem, ne chirsa, ne dang oba ta ajatsü nai onok nem yimli tulu agütsüba asoshi, oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Obala Tsüngrem, kotak nung koda, kotaki tebur junga yanger. Yamaji, alima nung obalatem, kibong kotak mesüka, tebur junga na mesüka yangertsü, nai obalatem nem maongka agütsü aser iba responsible agütsü. Item tebutemi ne chilu achizüker küma na mesüka kibong yangerdang, kibong yangerba angudang, oba onoki ne tenüng asanger, aser nai parnok maneni moajang. Yangi tebu tajungtem koika ajemalua mokrema mena lir, aser media balala ajanga, mesüra Kibuba tesem balala nung tebutem koika lir, parnok ajak asoshi oba onoki bilemteter. Item tebutem meranga inyakba taküm pokyimdang, aser parnoki shi aser tanela ajak nung liru metema chirnur anitepba, ochishia Tsüngrem tenzükba aser tenzükba wadang balala nung inyakba, aser tebu ka tenyaktsü shitak angateta inyakba angudang, oba onoki ne tenüng asanger. Aser item tebutemi meranga inyakba aser parnok tsüngtsü nung aser parnok aküm nung tanü onok tetsütem aser jala jabasotem lir. Temeim Oba, item kinungpo tajung, tebu tajung, onok akümdong aser onok mesütsüsa aser onok lenitsüsa, nai onok nem item tebu tajungtem moatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Atangji tebutem ajaki Kibuba na mesüka alitsü, aser ochishia alitsü, aser kibong nung lokti nung na mesüka lenisüba angudang ne tenüng asangargo, iba tanela meremsepi. O Kibuba, na nungi atakatem bendenba, chirnur aser semchisanur asoshi atakatem yutsüba tsürabur masütsü, tebuti masütsü, saka Kibuba, na mesüka ne tsüngsü nung jajaba tebutem asütsü. Maneni nai taoji agüjang aser item tebu tajungtem nai onok nem moatsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Temeim Oba, tebutem aika ano kanga dang temulung shiranga ne tenlaki menung raseta Oba, hospital nung ayako tena lir. Aser tesem balala nung koda masüba tenokdangba balala agi marutet lirko. Saka Kibuba parnok tetsüraba parnok temulungjang nai angurogo, anungji kasasa tanü iba tebutem anogo nung parnoka nai moajang, shi aser tanela ajak nung taneptsü agüjang ma no, ta Oba item tebutem asoshia onoki sarasademtsür. Ano Oba, iba san kidang matenba tebutem aika Kibuba, alima shi jangraba nung nemzüba, kinungtsü aser chirnurtemi tebu menungrar saka kidangi meshilangba, aser Kibuba chia jemba nung mazükba, liba liruba nung mazükba, temenen lenmang balala nung tebutem aika, tetsütem aser chirnur nükse yima aliba tsüraburtem aser jala jabasotem alirko Tsüngrem. Nai parnok dang koba tesem nung ali, Kibuba. Parnok koba tesem nung ali, ne tanelai parnok den jembiang Tsüngrem. Pei kinungtsü menungra meimdakjang, pei jala jabaso meimdakjang Tsüngrem. Aser iba temenen nungi parnok adokdakjang ta Kibuba tanü iba tebutem anogo nung ni item tebutem asoshi mepishitsür Tsüngrem, nai parnok nem taoji agüjang aser iba temenen nungi adokdakjang ma Tsüngrem. Aser ne Tanela Temeshi, tanü temeshi anogo tebutem anogo chirnur aser kinungtsüri na kiner, na menungrar ta parnok mulungjang nung nai jembiang ma. Temeim Oba, ne tenüng kanga dang asangur ako he Tsüngrem. Item tebu tajungtem nai onok nem moatsüba asoshi. Anungji Kibuba, item tebu tajung shinoki sa Kibuba, ne tsüngsü nung jajar aser ochishia na metetba nung kibong nung nai nungloktsüba wadang shitak inyakteter, item tebutem ajak Kibuba ano nai temaba jenjang nung ajungketa moajang ma no. Oba nai parnok nem arishi agüjang ma no Tsüngrem. Arishi makaba pur kar danga tebutem kar danga ali nunga Oba nai angur ako he. Nai parnok nem arishi abulokjang Tsüngrem. Tebutem karbo ano temang nung mokong mina bener saka iba temoatsü agitsü asoshi arua lirko Tsüngrem, ne Tanela Temeshi alunga aser nai parnok daka kongshiang aser iba tekülem nungi taneptsü ngur ne tenüngsang apela süta aotsü nai iba taochi agüjang. O Kibuba Yisu, shisa pulu khuret balala bener lirko tebuti ka ama. Kibong khuret, lokti khuret arogo khuret balala bener lirko. Tsüngrem na temaba nungi parnok nem shisatsü agütsü itemji temelen anitettsü nai parnok nem taochi agüjang. Temeim Oba, nai he tebutem koi ka lir parnok ajak nem arishi agüjang, anema aliba agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem lokti nung, kibong nung, lenir tajungsa Kibuba na mesüka, Kibuba yimsüsür tajung sütettsü, lenir tajung sütettsü, nai maneni taochi agüjang aser taruba kümja iba anogo tulu yangi tebutem koi ka lir parnok ajaki ngutettsü taochi agüjang ni ta Kibuba. Item tebu tajung nai onok nem moatsüba asoshi temulungjang taroktiba nungi hallelujah ta Oba onoki item tebutem asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Aser maneni ano nai item tebu ajak nem arishi anema aliba temoatsü aser talisa na kodaker shisatsü parnok nem agüjang ta Yisu ajanga tebu dang mepir, Oba nai koda mulung yamaji dang sang. Amen. Asenok dangi tang Mother School graduates tem ajanga temeja ken ka bener arutsü. Iba ya aja yangertem Mrs. Amenla Kichu aser Mrs. Amongla Longchar. Tang parnok nem mapang lapoktsür. Onük obala kü tamang tongshi o jembir Mrs. Moala Longchar, tang asen lenir nem mapang agütsür. Kanga dang tsüngsarusa mapang, joko anenetsü tenzüker. Saka shirnok anenetir, aser sentep matemdang kimailutir, tanü nenok angubaji meyipa meshitsü ta, ushers tem kima nung nokdaka lirji. Taji saksalema dang menang, mapang tatsüka. Aser shinga sentep tom nung, koda masü team tem ka mesüra maotsü mepishir. Temeim sanükertem, Khrista nung külem amangba purtem. Tanü iba ama anogo tulu nung, kü nem sentong nung inoktsü nung, kanga dang pelar sentong yanglurdang, aser Tsüngrem tenüng sanga nokdaker. Maneni yangi obalatem kuinaka lir, nenok ajak dangi ano Happy Father's Day ta metetdaktsür, obalatem malirtem asoshi, asen tianglur Tsüngremji asen obala. Anungji, Tsüngremi nenok nem ano anisüngzük agütsütsü. Abijemtsü shin 20 tukong 7 nung yamai shia lir. Temeshi nisung, shibai tai makai jajar, pa sülen par chirnurji tepelatsü sarasademdi. O hallelujah, temeshi, temeshi, temeshi Tsüngrem. Kechi sarena asoshi, onoki ne tenüng kanga dang asangar ahi. Kibuba tanep yangi ne temeshi kia saka nai yimli bilema, iba ya meshitetjang. Onok tanela nung azüngmeyakba, tanela nung rongjenba, tanela nung aneneba, item ajakji Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung samadakjang, nai onok nem tashi tasen ka agüjang. Mapang tatsüka, onok külemi longjemer külen, ne o ka angatsü amendang. Kibuba, nai onok tanela nung tenarong lapokjang, tanela nung temulungjang lapokjang. Ni tilatiba kilitsür, ne temeshi sabang nung nokdaktsü metemsüba kilitsür, saka Oba, nai iba maongka agütsü nung, ni ne tenüng kanga dang asangar. Aden tenseta ne tilatiba kilitsür la yangi nokdakdang, Yisu na nungi tashi agüjang. Onok ajak pei tamang yari ne o nungi temoatsü angutsü, Kibuba na nungi taochi aser leniba agina sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tanep asenok nem agütsüba onükji, obala kü tamang tongshi. Obalaji kü tamang tongshi ta ser agüja lir. Alima nung ki yanglu yimya, yimya aika dang lir. Tanü yangi architect, engineers tem aika dang, designer tem aika dang menalitsü akok, aser nenok yang ibaji temetetba. Anungji kiji kechi koma laka yanglu yonga tongshi melira bangla kiji renemtsü makok. Aser iba ki kaji tongshi ka agidangbo menokdaktettsü. Anungji ki ka yangertsü asoshi tongshi aika dang nüngdaker. Aser item tongshi aikaji kechiba nüngdaker ta ser bangla kati ka support asütsü atema. Yangi tongshi ka lir, yangji ka li nungdang tena nungji amenloker tutettsü asüngdong. Anungji kati ka support aser contribution ji nüngdaker ta asünungdang ki kaji manok teni tashi ita na junga renemteter. Tanep yangi ni iba onük nung ajemdaker ayongzüknübaji. Kibong ka tashi ita litsü atema, aser kibong ka nungji obalaji talisa tashi ita alitsü atema contribution nüngdaka ta ni bilemer, support nüngdaka ta ni bilemer. Sür bangla kibong nungji shirnok lir, kinungtsü lir, chirnurtem lir. Hao chirnurtem malir asoshia kinungtsü aser kinungpoji aji kibong. Anungji support ji kanga dang nüngdaker. Obalaji tongshi takang ka akümtsü asoshi pa kijai menokdaktettsü ta nibo shiner ako. Ne support ji, ne contribution ji nüngdaker, tanü yangi lanurtem kuinaka arua lir, nenok danga kanga dang pelar. Anungji iba support ji, contribution ji, tanurtem ya koda agütsütsü, tetsütem ya, kinungtsütem ya koda agütsütsü, ibaji asenoki kar bilemdangdi. Nübu obala na taküm alirtem. Aser ne kinungtsütem, asenok kinungtsütem. Nai nübuji, nai ne kinungpoji, tamang katetba ka aser tongshi takang amai kümdaktsünüra bangla, lanurtem ya, tanurtem ya, kinungtsütem ya, ya inyaktsü. Tanurtem, ta asünung aji küm 4, 5, 8, 9 tanurji dang ashir masü. Saka tanurtem ta shiner, lanurtem ta shiner, teintet lanurtem ta shiner, aser in general nung nenokji tanurtem. Ne first contribution, obala nem agütsütsübaji kechi ta sür bangla, Laishiba jagi jangja jangja dang shia lir, Abijemtsü Shin 23, tokong 22 nungji, na asoba nübu dang tashi angang ta shia lir. Ephesia kaket 6:1 nung jagi züngra bangla, iba nungjia shia lir. Aser iba ya command, request aser masür, ozünga ko iba yabo, tashi angatsüba yabo. Anungji tanü yangi lanurtem kuinaka lir, ne first duty ji, ne first contribution obala nem agütsütsübaji, tashi angabaji lir ta tanurtem shiai angatetdaktsüner. Kechiba, tashi angaba nungji temeim tena lir. Nai meim nung obala tashi angar. Tashi angaba nungji akümtsübo lir. Nai nübu akümtsübuba agi tashiji angarado. Tashi angabaji tamang katetba agi, o, obala tamang kateter. Anungji nai pa tashiji angar. Tashi angabaji ajemaluadi. Na ajemaluba jabaso ka jala ka asüba agi nai nübuji, nübu dang tashi angar aja. Tashi angabaji nai nübuji care aser, concern aser, ta nai tamaitsü sayur aja. Anungji tanurtem, tashi angabaji ne first contribution, nübu nem agütsütsübaji ibaji lir. Kechiba tashi angang ta aser, Ephesia 6:1 nungi züngyonga 3 tashi chirur bangla, tashi angaba result ji kechi, na junga alitsü atema, alima nung tasü shia alitsü atema, aser alima nung arishia alitsü atema tashi angabaji junger ta asürba di. Tsüraburi tashi mangaba agi lanurtem, tanurtem aika mashilen lenmangi aoba lir, aika lendongi ao, lendong atalokba lir, na, aika timtem ajuruba lir. Kechiba sür bangla, obalaji tenük agi anguba Tsüngrem. Anungji obala ashi mangurtembo ayatai aja. Anungji iba ya first commandment ta asür ja, with the promise, tenangzükba yangi tena lir. Na moatsütsü, na ajungtsü, na arishi alangtsü ta tenangzükbaji tena lir ta asür. Saka Shisa, taka, jabasoi, tebu peladaktsür. Shisa, taka, jabasoi, tebu peladaktsür. Nai tashi angaba ajanga obalaji teti pela lirago. Obala kechiba jashir, nai tashi mangaba agi jashir. Ozü chiri tashi manga nung ni peladi ma? Nai tashi manga nung nübuji peladi ma? Anungji tashi angaba ajanga nai obalaji teti pela yutsüra ta tanurtemi angatetdaktsüner. Nai tashi angaba ajanga obalaji alima dak tejak tentetera ja. Na? Obala yazüka aodang, asüküm küma meren merena, pela pela kidang nungi ayazükardi. Lokti nung tejak tenteta shilem agirdi. Lokti nung tejak tenteta yimsü asürdi. Kechiba asür bangla pai asoba chirnurtemji tashi danga süngdo na. Anungji asenoki obala tanurtemi obalaji mera ketdaktsür. Nai tashi angaba ajanga obala shisa pulu nungi pilara ja. Aonunga ayipjanga mejangara ja, tanuri kodang tashi angadir, pelar nung koda, na, pelarji jangar tema mejangar do. Anungji tashi angaba ajanga obalatemjia melenshira ja. Obalaibo i ajemer, naibo i majemer. Obalaibo salimoko ajir, naibo i salimoko majir. Obalaibo o tamajung jembir, mapa tamajung inyaker, nabo junga dang alir. Nai tashi anga lir, naji ngur obalaji melenshitsü akok. Aiya, ozü jabaso, ozü jalai, yamai junga liteter. Ni ya kechi, ta melenshitsü ja, tanurtem, lanurtem. Arungma, asenoki iba part ji agidi, aser obalaji yangji, obala nem yangji contribution tajung agütsüdi. Yangi, kibong nungji kinungtsü, tetsü ibaji lir. Tetsü tajungtem, ne contribution ji kechi asütsü, ne kinungpo dang. Yangi tetsü tangateter tajungtem aika dang mena lir. Nenok dang tarokji ashitsü nüngdaka mali. Saka ne contribution, ne kinungpoji tamang katetba kinungpo ka, ne kinungpoji tamang katetba tongshi ka ama nai kümdaktsütsüsa, ne tsütsü nungi, ne support ji kechi, ne contribution ji kechi. Hao, asenok tetsürtem aika, chiba dang aliba tetsürtem alir. Shisa pulu khuret agi dang neneter aliba tetsürtem aika dang lir. Nüktsü pei kinungpo dang, pei jala jabaso dang mesayoi kinük nung oa agi nüktsü aitoka amenba ojalatem aika dang lir. Laishiba jagi ashir, ana ya perfect helper, tetemsü tiarir, anungji iba tangatetba nung ojalatemi, obalatemji kanga dang nungeta yariba tetsürtem aika dang lir ko. Saka ano aika tetsürtem na teti AK-47 dang bener alitsüba, kecha tejembi madong kaloktsütsüba dang. Mesüra bangla na tema nungjibo sorok mara kecha mali, tejokjok kecha mali, süngjem süngjemer ajemalu amai, saka ruler agi menünger amai dang ne kinungpoji menüngrba dang menüngba tetsürtem aika alitsü. Iba jagi, item jakla jagi, obalaji koda ser tashi idaktsütsü. Laishibai kechi ashir, Abijemtsü shin 11 tekong 12 nung, lai la arishi tepiyong pa dang tamajung masü tajung inyaker. Ne kinungpoji, obalaji, kechi koma nisung ka südir saka, naibo aser nibo tajung dang inyakang ta asürba jaji, na? Contribution ji aji dang asütsü ko. Ano tekong 23 nungji, yimti süngküm nung, linük tebu tetirong nung amendang, la kinungpo meteta tokara ja ta asür. Naji shiba, ne kinungpoji, ne noksa. Anungji item contribution ji asenoki agütsütsüla. Tongtibangsa ojalatemi aser kinungtsütemi, obalaji tokolak, paji kibong nung final decision maker. Ya kanga dang tongtibang. Anaji, ana kinungpo den tiyakakba alitsü ja. Kibongji anati dang mesüra alitsü ja. Ne kinungpotembo earningji na timba asütsü akoka ja. Saka obalaji tokolak akodo kibong nung. Aji asenok ojala temi angatettsü kanga dang nüngdaker. Ne chirnur dang anati obala ya final decision maker akodi. Obalaji tokolak akoda angatetdaktsütsübaji ana contribution. Ai, tiabo nebu dang mashiyonga ajungtsü ja, nebu maliyonga ajungtsü ja, ta pa tetsüji ana masütsüla. Ne chirtem dang, nebuji, tebuji tajung, aser paji final decision maker ta asüba angatetdaktsübaji, iba contribution ji kanga dang nüngdaker. Aser obala ka tashi ita nokdaktsü asoshi, jala jabasotem, ojalatem, iba contribution ji anati agütsüdi. Tanü Father's Day amungba ya asenok ajaki meteta lir. Mrs. Sonora Smart Dodd la ajanga iba Father's Day ya tenzük. Aser item otsütemji asenok ajaki meteta li nungji ibaji melepshir. Mrs. Sonora Smart Dodd tebu ya William Jackson Smart ta lir. Aser iba tebu nem tetushi agütsütsü tenzükba nungi tanübo alima ajak nem tetushi agütsür. Single father ka, kinungpo kecha kati, kibong nung tanur anitetba, kibong junga yangertetba, kibong mesütetba, tetsü den sako sa iba Sonora yagi tebu ya ashiteta ja. Aser pai kenü Mother's Day nung mener, Mother's Day topic angadang pai tebu tudang nükla arua ja. Anungji pai bilemtetadi, ojala den, obala ya ojala den kecha balaka mali. Anungji ya, obala nema tetushi agütsütsüba ya tetemsa ja ta lai bilemtet nung, tebu Jackson, William Jackson, tenüngsang agütsüba nungi tenzükba. Tanü obalatem koina ka lir. Nai ya ne sasa. Nia tanü iba anogo nung, kü chirnurtemi, kü kinungtsürtemi, ni tushidang, am I deserve? Ta süngdangdaktsüner. Ni iba tetushi ya angutsü, kü dak alanga sü malang, ni deserve asüba sü masü, ta tebu shiai asüngdanga mendaktsüner. William Jackson-i pa tanur tenet tashi mesüdang, pa taküm nung timtem, tejashi, nüksü, khuret, terongjen tia, na, azüng meyakba mapang aika dang ajurua litsü ta ni bilemer. Tanü obalatem kar iba jenjang nungji lir sü. Tsüngremi nenok yaritsüogo. Saka item ajak timtemji liaka pai metoktsü. Anungji ojalai abenba khuret ajak obala kati bentettsüsa aliba. Aser pa nem tanü alima ajaki konang tetushi agütsüba. Iba nungji tanü obalatema tensemrado. John ita ya William Jackson asoba ita. Anungji John ita nung ya Father's Day ya amunger. Sonora Smart Dodd atema tebuji tamang katetba tongshika liasadi. Tebuji la asoshi tamang katetba tongshi tajung ka liasü. Anungji iba ama tebu kati alima rangpeni tushitsüsa temsa agizük. Tanü alimai na tushidang obalatem, ne jala, ne jabasowi na tushidang, tanga süngdangba amaji na ya aya, nia iba tetushi ya angutsüba timasa masaka ta asüngdangdaktsüner. Kari danga, aya nibo kecha meyaka ja, saka kü kinungtsü, kü chirnurtemi, alimai ni yamai tushiba ya ta mena lira bangla, apensa daktsütsü asoshi, Tsüngrem o jagi ne dang kechi ashir. Alima nung expert psychologist, studies, researcher aikati tebu indang ya aika dang zülushia lir. Aser itemji asenoki angazüka, zünga, benshir kanga dang junger. Saka obalatem, nai amangba ne Tsüngrem, na yanglusang ne Tsüngrem, pai kechi ashir, iba nungji ken ranglokdaktsüner. Alima otsütem nungji aika liaka, teshiteter shisakartemi ashibaji aika liaka, kü Tsüngremi, ni yanglusang Tsüngremi, as a father, tebu ka ama, kü nem kechi inyakdaktsüner ka ta asübaji, Tsüngrem o dangi asenok meyiptsübaji, aser Tsüngrem o ola angatsübaji, aser Tsüngrem o zünga jajatsübaji, ibaji kanga dang important. Asenok Christian context nung, Tsüngrem ya tebu ka ama tatishitsüsa amshira do na, Christian context nungbo. Naji Tsüngrem noksa, naji tiyanglur noksa ka amai asenoki context nungji amshir. Anungji obalatem, na ya kanga dang tesüng mangtsü ko ya. Tsüngrem den tena atishia obala ka ta amshitsübaji, what a privilege. Oi, tanura tebur asüdangbo na, kinungra jak pelateper ko. Tebur ka süogo ta. Sidi do, asenok aika tanur südanga lirji. Nia tetsür ka tebur ana lir. Tetsür la asüdangjibo kecha masü. Tebur sanga asüdangji, ozü medemer ashiba, kübuba jagi an tetsü ka ranghatsüba. Jokha jagi bena atua lir. Ai, tebur ka süogo taji, mi balur rang ano tebur kaji bena atua ranghata ta aja. Tebur asüdangbo pelarako, alima ajaki atendena agizükerako. Na ya tesüng mangtsü nung yanglua lir ja. Tenünga sünga tebur nem tenünga agütsütsüba yabo na, ai, talang nungi bushiteperako. Obala, obula nunger, ner kidong khandan ajak to aorako. Aji tesüng mangtsü privilege masü na, obalatem, na ya mashi tebilema. Anungji, Tsüngrem, tebu Tsüngremi kechi koma inyak, na, pa dak kechi jaklatem liasü, ibaji, ne dak alitsübaji, kanga dang tongtibang aja, ta sür. Aser itemji ni kar yamai shiner. Tebu kati, kibongji, temeim, agi aser temeshiba nung anir. Ner kibongji, nai temeim nung aser temeshiba nung anir. Nai ibaji anir asü masü, nai dang meteta lir. Tebu kaji kibong asoshi nüngdak ajak peridaktsüsang ta ko ya. How? Nüngdakji kinungtsü ya peridaktsür, saka naji nüngdak ajak peridaktsüsang. Nai onok nem ki yanglua toktsüba, kari alia toktsüba, chiyungtsü agütsüba, apensoshi süpudaktsüba, ibaji dang masü. Economically, financially, nai onok peridaktsüba, ibaji dang masü. Saka emotion nung, spiritual nung, nai onokji peridaktsütsüla. Tsüngremi ne nem iba responsible ji agüja lir. Tebu kaji kibong nung tekümzüker ka. Tsüngsang mopung tulu arudang asünga nenok melira bangla tsübur nung koda. Na, ojalatem. Tsübur ako, nibo kanga tsübur. Yipru mopung aidang asünga kidang obala malibo tsübur sensener nung. Tanga mapajibo, ojanga aji. Anungji na ya tekümzüker aja. Aser item nung jagi dang masü. Na ya kibong nung, tanü alima mopungi ner kibong manokshidaktsütsüba. Alima temenentemi ner kibong ateta maidaktsütsüba. Aji nokdangtsü item nung jagi nai ner kibongji kümzüka ayutsü asoshi Tsüngremi ne nem tashi agüja lir. Tebu kaji kibong tesayur tajungtiba. George Herbert-i yamai shia lir, "One father is more than 100 school masters." Tesayur 100 dang nungi, na, obala kaji aji temaba ta shinerba waji. Ai Aikati sayunga obalatem, ne bang nungi ojang ka tsükbaji onoki atenten süta agizüker asüng. Ne tesayuba alemaji onoki muteter ako. Iba tashiji Tsüngremi ne nem tashi agüja lir. Tebu kaji kibong nung yimjung yanglur ka. Relationship. Mapang minute ishika taki ni talila akiner. Aser ni tanü program reprang nung mapang agüja mali. Taji mapang agüja mali, na? Tebu kaji kibong asoshi temepishitsür ka. Na Tsüngrem aser kibong tsüngda nung mepishitsüsangji na ko. Nai ne kinungtsü asoshi, nai khoiben nüksüyima sarasadema ali. Ner chirnurtem asoshi, ne temokok agi ali nung tsüketer nüksüyima nai khoiben sarasadema ali. Tsüngremi aji akiner, ne nüksüji akiner. Tebu kaji kibong nung tiarir tajungtiba. Laishiba nungbo onok tetsür ya tiarir tajungtiba ta lir. Saka onok asoshia nenokji tiarir tajungtiba ja. Ajak nung yaridaktsüner adi onok yagi. Ajak nung yaridaktsüner. Ozü metemer ka kinungboi na, sü ya kanga junga arur asü. Aser pai aruba tulatemji par chir jagi asemer, tebutsü asemer. Aser pai ashi, moa saka na tangaribo lapi ajar ko ta asü. Anungji ai, serbangla parnoki asemba süshiji shibai aruba asemer, tsümar tebur ya ajar to. Parnok dangbo lapi majar. Saka asenok Aor kati süshi aru nung lapi ajar. Tokolok maitadi, tesür toksa onibo. Inyaktepba atemaji tenüngsang agütsütsüba. Ibaji teyari tulu ado, tilatiba waji. Teyari tu. Mapa nungji tebur tetsür ta mali aja. Hao, sobaliba inyak yim kar nung lir, yangji metangshir. Saka ki mapa nungbo asenok tetsür tebur ta kecha mali. Ajak nung yaritettsüla. Na office aodang, driver pai kishi lapoker mendaktsür. Okay, you deserve it. Na office nung amendang, office telungi aidang security tenütsü ajak maraba salem agütsür, you deserve it. Saka item treatment ji nai ner kibong nung expect asüma ta shinerba ko ya. Kibongji kibong ama nai treat asütsüla, nai yaritsüla. Office nung, tanga nung, ne nem aküm tetushi agütsüba ama, nai ner kibong nungji meimlatsü kanga dang mepishir. Kibongji kibong ama. Tebu kati kibongji first priority asütsüla. Na lokti nung kanga dang mazüngi alitsü akok. Na government mapa nung mazüngi alitsü akok. Ne business nung mazüngi alitsü akok. Saka kibongji nai first priority ta bilemtsüla ja, temeim obalatem. Onoki na kanga nüngdaker to. Ne presence ji kanga dang nüngdaker to. Tanurtemi naji kanga dang nüngdaker. Nai na tanurtem dang, kinungtsür dang, kibong nung, mapang indokbaji nai wastage of time ta bilemtsü akok. Masü ko di, kenü ibaji arutsü ako. Amajok nung mapang indoker ta nai mebilemtsüla. Missionary kati pulpit nungi jepba pai koliasü. Pai ashi, ni tanur tila toktsür, tain maküm tashi, ni sayusengi lendang senzü. Aser ji pai Tsüngrem mapa inyakbaji pabo na. Sayusengi lendang senzü. Tanü kü chiri ni mangateter, ni kü chir mangateter ta pai koliasü. Tetezüji, pabo Tsüngrem mapa inyaka senzüko. Saka kibongji tanurji neglect sa tokja lir ta asürba ko aji. Anungji tanuri tebuji mangateta do, tebui tanurji mangateta do, temeim obalatem, iba jenjang jagi asenok maitsü kanga dang merangdaktsüner. Shisakaka taka tebu kati aika mejembir saka pai liteter adi, pai inyaker adi. Clarence B. Kellyn-i yamai shia lir, "My father doesn't tell me how to live. He lived and let me watch him do it." Kübui kü dang ya sang, ya sang ta mesayu ajaka, saka pai ali aja ta asü. Aser pa alibaji onoki anguadi ta iba tatishitsüji agidaktsüner. Temeim obalatem, ne nem responsible tulu agüja lir kodi, nai ibaji züza magitsü mepishir. Tazüngkunem 6:4 nungi 9 tashi nungji züngra bangla, angang, O Israel ta shia lir. Kibuba asen Tsüngremji Kibuba ka dang aja. Aser iba Kibuba kaji na, ne taküm ajak agi, ne mulung ajak agi, ne tanela, ne tashi ajak agi meimang ta shia lir. Ne dang tama ashir koya. Laishibaji züngyonga luangma. Iba sülenji, nai itemji ne mulung nung nai yuang. Iba sülenjang nai ne chirnurtem dang sayuang ta shia lir. Na mejangdang, na shishidang, na ainlensüdang, na kidang menalidang sayuang, jembiang ta shia lir. Na tama equip sang ta asür koaji. Alima sobaliba nunga Tsüngrem tsütsülena, kechisarena nung obala na tama equip sang ta asür. Iba sülenji dang nai ne chirnurtem dang, ner kibong dang sayuang ta asür. Temeim obalatem, Tsüngrem dak tamang ka jajaba, Tsüngrem dak rooted asüba obala kaji na asütsü. Tongshi kaji, foundation ji kanga dang tongtibang lir. Foundation ji mejungra bangla tongshiji arakzütsü aja. Tongshiji arakzüra pa dak sendakba ajakji arakzütsü aja. Anungji ne foundation ji Tsüngrem dak kodaka ayir, Tsüngrem o nung kodaka ayir, ibaji kanga dang tongtibang. Nai ibaji inyakteter bangla temeim obalatem onoki aya kü kinungbo obala, tamang ka tetba obala do. Tongshi amai pa ya takanga do. Paibo ochi dang jembir do. Paibo tiyazü mejembir do. Pai jembiba yabo atalokar do. Obala ya tesüngmangtsü ja ta onok tasü aitsüdi. Tsüngremi pa wangashir ajak moajang. Amen. Temeim obalatem, Yob taküm ama tetemjen, tindang, ajemalu, aser Tsüngrem tsübuba obala ka südaktsünü, nenok ajak maneni ajungshir. Iba tekülem sentong takok angutsü asoshi, shirnokisa shilem tajung agiogo, nenok ajak Tsüngremi maneni moajangma. Renema benaruba sentong ajak tembang aru nung, ano maneni tuluki shilem agia ken ka adentsü. Ken züngdangba 361, Obalatem Tamang. Hymn number 361. Lapoka lira asenok ajak külemi noktakar teni. Obalatem tamang taküm, minok agi tepsetaka, yasem tsüwangshi o agi, asen mulung peladaktsü, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti, yimsü agi alenaka, temulung nung menen mali, par mesü kala nurtemi, sütetla sang koda ajungla, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti, tembar otsü chira jata, taküm rara nung meimti, ochi shiba taküm agi, ne indang sayutsü ngiti, tsürabur temeshi tamang, masü tashi ochi liti. Telok ajaki shilem agia tatem sarasadem agitsü, sarasadem nung bilemtettsü onok ana lemsateper. Mapang talangka nungi iba sentong yanglua aruba takok aser temoatsü nung temdaktsüba asoshi Tsüngrem dang pelaba shidi. Taruba küma kasa anogo asenok ajak taküm tajung nung lia ngutettsü Tsüngrem dang arishi meshidi. Aser iba sarasadem temangtsü asoshi asen tongti o jembir Mrs. Moala dang asüngdang atar. Külemi sarasademdi. Temeim Oba, tanü yangi obalatem kuinaka mena lir, parnok ajak asoshi maneni arishi, anema aliba temoatsü meshitsür. Yisu na marui lira, sangkama, tanü yangi obalatem kuinaka tentetogo, parnok ajaki sangkam küma, iba kasa anogo tongtettsü Yisu nai arishi moajangma. Ne dak nungi angazüka benshiba aser sayutetba obala taküm kaka asütsü na nungi taoji meshitsür. Onok dang ne temeshi ki toktsür sensa lidi, tanaben ano ne chirtem majurutep tashi, Kibuba taoji temeim ket nung onok ajak bendanga agüja sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang süang.